Magbulag na lang ta, mahal. Sakit na kaayo, kapoy na kaayo. Akong kasing-kasing sa imo. Sige kog tanaw nimo nang ayo ko oras. Pero pirmi ka busy, wala na'y para sa kuha. Ingon ka na ara ka sa trabaho, pero nganong hatod sundo man ka sa imong kauban nga lalaki nga dili man nunta ko. Daghan na kaayo kong nadungog nga chismis, nga pirmi mo kuyog buntag hangtod gabi. Kisulayan na kog salig pero nagubara gihapon. Kay klaro na kaayo, dili na ko imo. Magbulag na lang ta, mahal, kay sakit na kayo. Apo na lang permi ang nag-antos sa kalayo. Ikaw dito malipayon, ako diri naghilak. Nganong ingani man ako ra gihapon ang biyaan. Magbulag na lang ta, mahal, kapoy na kaayo. Dili na ko kaya nga ako ra pirmi ang tignuon. Kung naanak kay lain, ayaw na lang itago. Pasakiti ko karon kaysa ilat-ilaron ko. Ako diri sa balay nagbantay sa atong mga anak. Lima sila kabuok nang ita sa imong panagway. Mangutana sila, asa na si mama? Wala ko'y tubag, kaya ako mismo wala kabalo. Kaulat ko nimo matag gabi, basin karon mo linagyud ka. Pero ang pultahan, pirmi ra gihapon hilom. Murag ako ra gyud ang nagpabilin diri. Mahal, asa naman ka karon? Kabalo ka nga nagulat pa minimo. Ang atong mga anak nangita sa imong gugma. Ako pud bisan sakit naglaong gihapon. Pero hangtod kanusa man ko magantos sa gugma nga dili na parehas sa kuna. Kung ikaw nalipay na sa lain, ako nga lang ang mubiya para mahuman na tanan. Magbulag na lang ta, mahal, sakit na kayo. Ako na lang pirmi ang nagdala sa problema. Ikaw naglipay sa uban, walay pakialam sa pamilya nga imong gibiyaan. Magbulag na lang ta, mahal, para sa among tanan. Kay dili na sakto nga magpabilin pa ko dinhi. Masakit man pero kinahanglan buhaton. Kayang gugma nga walay respeto, dili na gugma. Kung muli man ka, basin ulay na kaayo. Kaya ko ugang mga bata natunang nang magpadayon. Bisan wala ka,
amo na makaya, kayang tinud nga gugma, dili man nung taing ani.